Clompur dlí. Is cuindum agus meanna bheog, bheam hís a chuige na canna tinne trán hóna gírig. Bhí seanna Diarmaid Ó Laoghaire drathair ahar do mhaithe na hír cha hír las mudium an déobh ghiana den tinne. Dá chóras an féin bhí gair leis a henig an éanach leis na leis dig idir chosir na cahíirech. Hagach sé féin agus an gair go minic mar sin chuin, nuair a bhíoch na híanta fadaón agus thugach sé tamil de sach na híthe ag caint agus againn sin seanna scéaltha. An ihe seo deirim de hála dó bheith ag tracht an ghéad clompur dlí a d'airig go mecht na déantathe mar gheall an léis a bhí a bartaco. D'airig an clompur san a bhad sar a dámsa an Scéal. Ní raibh maithir ach na leanamh nó réire sé. Bhí duine na déantathe na chánaí an déobh chuig den cnúc, ag bun na feile ag lucht ar feil na bhíoch. Leabhar Diarmaide a tugtar an déobh san den cnúc, agus lis cargáin an déobh has mar a rámar féin an árcónaí. Bhí an léis roinnt blianta ar bith. Bhí an tarigid bra mór dá ail ar gachéan rud mar gheall ar chogaigh Bónaparte. Bhí an maister go cráite cancrach tuis gan neartta bheith dó an císár dú. Sé rud ar thocra sé féin agus ar reachtaire ná scaoileach sé an déantaí a bhí ar leabhar Diarmaide agus gan éon le fingin císa déanamh ar feaghád. De legad ortha gur le tródá a dhéanamh. Ní bhíoch an císaige nóir a bhíoch sé gléach agus an chuideile ag díal, agus a legad í seara ná bhaile bheith déanaar. Nóir a bhíre do mthaige agus gur dóileo go nniúil tóchan chuideile den díal thar a cheann de chomáineidir an dlí ar siúl, de chosin an chuideile an cás. Reis mórán trobdóide agus mórán costais de bhódar ar an maister. De díaldar an cís thar ceann ir a dan siar, ach de tugad dóibh úsáid na ferime bhí sin go dtí go meach a gcuid féin acu thar na seiste. An sonna sé d'ailig an tuirmes gur fad. Ní uair a fer na ferime talamh na airige dóibh. Bégan dóibh gháil trí chósa eile dlí chun é chuir seilibh, agus nóir a bhí údarrás dlí chun na sealbha, bégan dóibh féin dul agus é chuir amach nó é gháil na físeánach gan éon chúnamh ó armáil na riachta. De chruinne cólachtíomh, bhí chuide go lua láidir óg. Bhí ferdíomh go raibh anna orchar cetáige. Éon rud go gathach sé cloch leis ar an cetáig de bhuailech sé é. Dán lá tuaigh banim dá. Níar a bhéon arm tinne acu, thugad a raig ar an dig. Sar ar hándar, ró achmhar den tig, hánig an arbhí bhuatha amach agus gunaige. De stad chudig an orchnachad ar an guna. Daim si dán lá tuaigh gach le, cloch in scach láb leis. De siúla sé go réig I dro an ir go raibh an gunaige. De thóg sé sin an guna agus hín sé I dro gána le. Níor stéan dánal. De siúla sé cosar chuis I dro an guna. Hastig ó gána techt in ghracht feid a orchar féin dar a guna. Nuair a fuair fer a guna ag techt róachfar dói do raibh sé a Mhúscraí agus herring sé an trigger. De bhfuil an casúr a bhuile ach de hip tinne. De lean dán le techt. De hógan fer eilen gona ríis agus thug sé dhearfacht eile ar an ruchar de chachaf. De hip tinne an tarnahuair. De hip tinne an tríúhuair. Fe dhearf bhí dánach á hachmar agus hastig bhaig bheith. De cha sé ochar na cetáige. De haim siúg fer a gona a gláir iadin leis an gléid díreach ar a bhuinige ar a bhéir de lí ar an drigger an ceathrúir. De hit sé. De tá go ghuiig an gona agus a ceanglíige. Nuair a hain sé chuige féin, bhí sé stig a gar trocalacht agus iad son a bhréileog am a chráman na frísúnach. Ní raibh de stocacha le tuairt leo as an áid ach cúpla se na chuire. Bhíidir a gháil síos bóthar na caithearínach agus an dá se na chuire rompamach agus an gona na láimh duine go. Bhíidir daineach go raibh an gona folamh agus gur biné cúis nar hip tinne na tríhuair ar I chéile. Higidir nar raibh ón bhear ach aglachar nar a bhéon aimige ar éige de bharú. D'airig éineas éige natara.
Bhí an tainis ag do lingéire. De thóg an fergar an gona na láimhige, de thóg sé an gona le spórt, mar chun an ainis de chosc. Éas de bhíal nó láthata, sisin, le duine den bhirt a bhíh déanamh an ainis. Bhí a bhéar an drigar, de lig sér an drigar, le líon léir an drigar, de bhfuil fer eile lámh bhail an gona agus dúmhaigh sé a le tríomh. De luis an turchar, na lán neart agus a hit ceantas na cuire marmh an máthair. Bhí úna agus oltach ar a go léir, níor a bhéan chuine go ná go raibh an gona folamh. De chahan fergar an gona na láimhige cha sé féin dhealachán a gáth lún ar an máthair ag bréomhhachas le dia nar ben duine bhí marmhaige inad an seanna chuireach. Agus be duine bheith marmhaige ná an dón lá túthaigh chéine de bhí treis an físeánach de legad tamil beag riimisin leis an glu a chaise as an gitáig leis. Riú a chrochare siad go léir leis an físeánach de bheis dar íirih dón lá túthaigh lách. Ní leabhar an físeánach focail. Taifeadar agus de dheoffaí go maithir mar a mecht dón lá túthaigh a chosint. Dur go síos go Maigh Chromtha agus de chuireach tre pe cuasaí dlí a bhí riochtanacha. De díal den éigen is na tíneánta hefn cís a bhí an bherim agus de tugad do an erim go dtí go mecha chud féin thar naisige eiste. Bhí sa géisteart leis an méid sin scéal agus mé sáte stig sa chúine a níor chuid éon ocail den scéal a muim, agus níor a bhirid agus éon ocail a bháin dar hainnig chúm gur gáchum a dhéirí cad é an bríomhí leis, higus an chaint chá críing agus de hiic seanna dhéarmid féinné. Lá éigen timpeall na heimsrí chéine bhí beirt ar I gobal híos a bart na gloch. Ní cuinde man is ce chuid chuid prátaí víidir nó ag buin prátaí. Bhís féin am leis. Bhís am hasamh ar an naige amach a géisteach leo agus iad a caint. Is siad birta bhí ann ná lá rás á den íon agus fearn nar bhainnim do mí hall ó léire. Firín anna bheg anna húm a bheithe agus mí hall dómh a tuchtíir. Pe cainte bhí ar siúlacha mesim gur bólaigh nar bhaile isi bheith géisteach chuid dír leis an gaint. Chahad ar bhuachan chaint agus dúmpuidir ormsa. Tean isi feidir ar sa mí hall dómh ce go gine is mesa leat. Is mesa leis mise ar sa lárás. Thugus daoch ní mesa ar sa mí hall, is mesa leis mise ar sin. Déirim se gur bríag dat son ar sa lárás, is mesa leis mise. Chur mé geabhleat ar sa mí hall gur mesa leis mise. Sé feidir ar sa lárás ce go gine is mesa leat. Is mesalum tusa ar sa mise agus is fearlum mí hall. Stadan bhirt agus díochadarum, an son díochadar ar chéile, agus de scertadar ar gáirí. Riúnach gur chúiseach an beránacha ar sa lárás, is etin freagar ar sa mí hall dómh, is mesa leis tusa agus is fear leis mise. Ní na líon sin díoch lárás an nún a dro hí féin a bhí haular malach na raí. Í gardín beag cabáiste hawl raig an tí amach. Í cúpla gaurige hawl leis. Na hála nó riach sé nún greibh an 2 gaur na seasamh a neice clíon gardín las mud an chlí, ach gur gáile duine íocha chorra ó fáit na gloch gur rád an leistigh den chlí. Ceap le ráspacht gur leistigh víidir agus ná fácar ís éon bhlúir den cabáiste gan ihe. Chur sé bhíar na bhíal agus lug sé fed bre láidir bhín ar an muintir hawl. Níor a bhéon bhacha ón, ní raid géine. De lug sé fedeile, níor hanig géine machchas an dig. Ó chreach láidir mar gáardín bre be séite ar sin. Siúd an óna agus éiri, nóir is rois sé náid hawl, fuair sé gur las mud an chlí hí na gair agus nar a bhéon bhlúir díomhála déanta den gáardín.